Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob li hnub me ntawm no kuv kuj qee tau lub sij hawm thiab lub caij nyoog rov qab coj los tham ntu me dab neeg txiv huab tais Lis Tsheej Txuj. Yog li ntawd kuv coj caw yaum tag nrho kuv tsoom niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb sib cog lus mloog ntu me dab neeg txiv huab tais Lis Tsheej Txuj uas yog ntu tsib ntawm no, seb kuv yuav piav tau txawv txaus ntshai thiab ho piav tau zoo mloog npaum li cas. Yog li ntawd tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab lub caij nyoog, peb sib cog mloog li nram qab no. Txawm hais tias dej yuav ntws ceev npaum li cas los tib neeg twb muaj tsab peev xwm los toov kom tau tus dej no teev. Txawm tsag zeb tsag tsua yuav siab npaum li twg los ntiaj teb tib neeg twb muaj peev xwm ua tau choj hla, es yuav piav txog tej teeb meem uas tshwm sim ua ntu zus xwb, yeej muaj txoj kev tawm rau tag nrho rau txhua txhua leej. Txawm tias hnub no koj yog ib tug tib neeg ntse, muaj txuj siab npaum li cas los yog thaum koj lub dag zog tag lawm, ces yeej muaj lwm tus sawv tuaj nyob koj qhov chaw. Txawm tias nws yog ib tug neeg tsis muaj txuj siab npaum li koj, los yog thaum koj tag koj lub yim txwv los mus lawm, ces tus neeg no yeej muaj peev xwm rhuav tshem tau koj. Thaum koj mloog tau hais tias nws muaj txuj siab tshaj koj, thiab nws lub zog yuav khov ua luaj, thaum no ntag yog thaum uas koj yuav ceeb yuav ntshai, ua rau qee tsam qee yam yuav ploj mus. Koj lub suab lub npe ces yuav nrov ploj mus rau tej tug neeg dog dig, yam koj twb ras tsis txog. Qhov ntawm no yog qhia rau peb txhua leej txhua tus tau paub. Txawm hnub no peb yuav txom nyem los yog muaj nyiaj, peb tsis txhob tus yim leej twg kiag li, vim txhua tsav txhua yam no ces nws yuav nyob nrog lub sij hawm xwb. Lub sij hawm thaum uas txiv huab tais Lis Tsheej Txuj lawv tau txais kiag ob tug tub rog no, txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li muab nkawd teeb tsa kiag ua ob tug taub hau rog. Tiam sis qhov ua ob tug taub hau rog no tsuas yog paj lug xwb. Qhov tseeb tiag lawm ces txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws tau muab teeb tsa ua ob tug fwj sawv nyob rau ntawm nws tus tub Tooj Kaim ib sab, uas yog Lis Tooj Kaim, uas yog txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws tus tub hlob. Vim nws tus tub hlob, txiv huab tais Tsheej Txuj tau zais tuag nthi tsis pub nws thau nws cov txuj coj los mus siv kiag li, yog tib tes tib taw thiab tsis muaj tej yam teeb meem tshwm sim loj loj kom nws zais nws cov txuj tuag nthi. Nyob li ntawm ob tug neeg tshiab no, nkawd tsis hais neeg Hmoob, nkawd tsis hais neeg Suav, tiam sis nkawd ib haiv neeg uas nyob rau lub teb chaws hauv daim av Suav xwb. Thaum nkawd lub nroog tau poob mus thiab Vaj Xob tau muab nkawd raws tua, nkawd thiaj tau los nyob rau lub nroog no. Nkawd tau yog txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tus me tub ob tug fwj sawv. Thaum lawv tau txais tsab xov hais tias Suav tau tuaj txog ze lawm, Suav tau tuaj ya ceev kawg nkaus, uas yog tuaj sab lawm txiv huab tais Lis Tsheej Txuj lub nroog. Thiab qhov ntxiv, Suav tseem tau hais tias yog txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws tsis tuaj yeem swb thiab, Suav yuav tua txhua leej txhua tug kom tuag tu noob nrho tsis pub seem ib leeg kiag. Thaum txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws tau paub li no, ces nws thiaj li teeb tsa tag nrho nws cov thawj tub rog uas yog nws tus thawj tub rog ib txwm nyob rau nws ib sab uas muaj lub npe hu hais tias thawj tub rog Lis Ntaj. Thawj tub rog Lis Ntaj yog ib tug tib neeg muaj txuj heev kawg nkaus. Nws yog ib tug tib neeg loj ncawg npab tes taw ntug ntoob, nqa ib rab ntaj mus loj ntev, thiab yog ib tug tib neeg plaub hau ntev, muab pav ua ib tug hmoj tuam los rau nram xub pwg, thiab yog ib tug tib neeg uas loj siab ntshua cev nqaij tes taw mas dub nciab, ntsej muag liab ploog xwb ntag. Thawj tub rog Lis Ntaj yog ib tug neeg heev txuj kawg nkaus nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd. Thaum txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tau txais tsab xov ntawm no, nws thiaj li teeb tsa tau nws tus thawj hauv rog Lis Ntaj. Nws thiaj hais tias koj tsum coj 10,000 leej tus tub rog ntawm no coj mus pov thaiv peb lub nroog, txhawm txoj kev noj qab nyob xeeb, ntiab kom tau cov Suav rog no rov qab, txwv tsis pub lawv tuaj tuav peb lub nroog ntawm no, vim peb lub nroog ntawm no noj qab nyab xeeb los tau ntau lub xyoo no, thiab peb tsis mus nas leej twg dej leej twg av, peb tsuas tuav peb tug ciam dej ciam av uas peb nyob rau ntawm no xwb. Yog leej twg tseem muaj tsab cai tuaj quab yuam peb, caij tsuj peb thiab, neb yuav mus ntiab kom tau rov qab. Kuv tso lub luag hauj lwm no rau koj, thawj tub rog Lis Ntaj. Thaum thawj tub rog Lis Ntaj nws hnov li ntawd, nws thiaj li sam fwm kiag txiv huab tais. Thaum thawj tub rog Lis Ntaj coj kiag 10,000 leej tub rog tawm plaws vaj loog sab nraud mus nyob thaj chaw ntawm 2,000 raj npab ntawm vaj loog sab nraud tos cov Suav rog ntawm no. Vim cov kob tsov rog nyob rau lub caij ntuj ntawd, lawv tsis tau paub siv laj lim tswv yim los yog siv tom txwm thiab siv ntxiab coj los cuab kom lwm tus los mag yus tej ntxiab. Vim nyob rau lub caij ntawd ces lawv tsuas txawj siv txoj kev sib ntaus sib tua ncaj ncaj xwb. Tiam sis thaum lawv mus sib ntaus sib tua muaj ntau zaus, ua rau coob leej coob tug kuj ntshai txog ntawm tus thawj rog Lis Ntaj ntawm no, vim nws ib tug tib neeg muaj zoo txuj tuj, nws muaj zoo tub ntsuj thiab muaj peev xwm ntaus tau nrig lawj xeeb 12 dag dej uas yog siv nws lub nrig lawj xeeb ntaus xwb. Cov tsawb liab thiab cov ntoo thiab tej pob zeb ntaus mus li ces teb txawm pes lug xwb. Coob leej coob tug kuj ntshai kawg nkaus. Tiam sis muaj ib tug uas nyob rau cov tub rog Suav liab uas nws tsis ntshai peb haiv neeg Hmoob kiag. Tus ntawd nws tsis yog Suav, nws tsis yog Hmoob, nws yog ib haiv neeg uas nyob rau hauv, nws lub npe hu ua Vaj Xob no ntag. Thaum uas Vaj Xob nws tau tuaj nyob rau npluav rog zaum no thiab, Vaj Xob yog ib tug neeg muaj txuj ntsuj thiab tshaj lij heev. Nws muaj peev xwm ntaus tau nws lub nrig cua deb thaj tsam ntawm tsib dag dej los yog peb dag dej ntawd. Yog hais tias ntaus tim tim ces nroov phooj hauv siab tshab plhawv xwb ntag, ces nqaij daim tawv yeej tsis ua li cas, tiam sis nruab nrog ces lwj ntsoog tag, muaj peev xwm tuag kiag rau ntawm chaw. Yeej ua rau yus twv tsis tau tias yog tub ntsuj dab tsi, tiam sis cov tub ntsuj no yog txuj ci khaub zeeg cua dawb. Cov txuj ci khaub zeeg cua dawb ntawm no yog tias muab siv mus ua yam ncaj ncees lawm, yog ib yam uas muaj ceem thiab txhawb tau lwm tus lub dag lub zog, pab tau coob leej coob tug thaum siav yuav tu. Tiam sis yog muab siv coj los tua neeg lawm, kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus, thiab yog ib qho uas muaj kuab tsuaj txhom loj kawg nkaus rau tej neeg nruab nrog cev uas yog koj tsis paub hauv tshuaj daws, koj cia li yuav uv nyiaj ntxeev xwb. Yog koj yog cov neeg nrog dig tsis muaj txuj, ces koj muaj tsab peev xwm tuag kiag ntawm chaw, los yog tias koj cov txuj pov thaiv tsis tau lub khaub zeeg cua dawb, ces koj muaj peev xwm tuag kiag ntawm chaw los yeej muaj thiab. Lub sij hawm thaum uas cov Suav liab lawv tuaj tsoo kob tsov rog ntawm no, mas lawv cov tub rog lawv sau tag nrho tuaj rau ntawm no yog 15,000 leej. 15,000 leej no ces lawv yeej tuaj ev chaw nyob chaw pw kam noj kev haus. Lawv tuaj nyob deb thaj tsam li ntawm lub nroog uas ze ntawm txiv huab tais Lis Xyeej Txuj lawv lub nroog mus thaj tsam li ntawm 15,000 raj npab. Lawv tau xa xov thiab tau siv neeg tuaj mus tawm tsam. Ib hnub no tso li 3,000 leej tuaj mus tawm tsam nrog tuam thawj tub rog Lis Ntaj, tiam sis lawv paub tuam thawj tub rog Lis Ntaj tsawg heev. Nws yog ib tug tib neeg ntse, muaj laj lim tswv yim thiab nws yog ib tug tib neeg muaj txuj loj siab ntshua ncej npab tes taw ntug ntoo. Nws nyob rawv rau tom hauv tej, tsa nws rab ntaj loj loj luaj nkaus ib xib nrhab, ntev thaj tsam li ntawm ib tshim npab ntawm lub hau ntaj. Nws yog ib tug tib neeg nqa rab ntaj hmuv siab tshaj nws li ib txhais npab ntawd rau saud. Tus ko ntaj hmuv luaj nkaus cov me nyuam yaus caj dab tes khov khwb kho xwb ntag. Nyob rau lub caij nyoog ntawd, cov thawj hauv rog cov ntaj hmuv no puav leej siv hlau coj los ua xwb, ho cov tub rog me ces tsuas yog lub hau tshab yeej thiaj yog hlau, dhau ntawd ces ntoo du lug xwb. Vim hais tias lub sij hawm ntawd lawv nrhiav cov hlau coj los mus tsim ua cov mus tshab yeej no mas nyuaj kawg nkaus. Thaum uas lawv sib ntaus sib tua nyob rau ob peb hnub ua ntej ntawd, ces cov thawj hauv rog yeej tsis tau sib ntsib kiag li. Tus thawj hauv rog Suav liab thiaj li hais tias, tus thawj hauv rog Hmoob sab tod yog leej twg thiab nws lub npe hu li cas? Txawm muaj ib tug tub rog los hais kiag hais tias, tus thawj hauv rog Hmoob sab tod, nws yog ib tug thawj tub rog loj ntawm lawv tus txiv huab tais Hmoob. Nws lub npe hu tias thawj tub rog Lis Ntaj no ntag. Thaum tus thawj tub rog Suav liab hnov dheev li ntawd, nws thiaj luag luag, nws thiaj tias, thawj tub rog Hmoob lub npe hu ua Lis Ntaj no los? Lis Ntaj yog ib tug tib neeg loj siab ntshua muaj zog. Tos nej mus tawm tsam tsawg npluav rog los nej yeej tsis yeej thiab kov tsis mus li los? Vim yog li no ne, puas muaj leej twg muaj tsab peev xwm mus cug tes nrog rau tus thawj tub rog Lis Ntaj ntawm no? Thaum tus thawj tub rog Suav liab tau tshaj tawm kiag li ntawd, Vaj Xob los kuj ib tug neeg nyob rau hauv thiab, nws thiaj li hais tias, thawj hauv rog, tej teeb meem ntawm ko cia kuv mam li mus nqes tes xwb. Kuv ntseeg tau lawm tias lawv cov Hmoob no, lawv yeej muaj txuj siab, tiam sis tej zaum lawv tsis tau pom peb cov txuj dua. Kuv yeej xav hais tias nws yeej nyob tsis tau puv peb ntsaum teg, nws yuav tsum tuag ua ntej lawm. Thaum no tus thawj rog thiaj tias, Vaj Xob, koj yuav ua li cas koj thiaj mus tawm tsam tau nrog nws? Kuv thov siv kuv 5000 tus tub rog mus tawm tsam nrog nws. Thaum mus txog rau tom nws tus ntsa tshab yeej lawm, kuv yuav tsis nqes tes nrog nws tawm tsam yam muaj tub rog coob coob. Kuv yuav siv tom txwv hu nws nqes los nrog kuv tawm tsam ib toj ib xwb. Thaum nws nqes los txog lawm, kuv mam siv tswv yim yuav ua li cas kom tua tau nws, ces kuv tua xwb. Kuv tsis tas yuav quav ntsej hais tias txoj kev ncaj ncees yog dab tsi kiag li, tsuas yog kom txov tau tus thawj hauv rog Lis Ntaj no pov tseg xwb, ces txhua tsav txhua yam tag nrho cov tub rog ntawd, peb yuav tuaj yeem txov tau lawv yooj yim thiab txov tau lawv yam uas dawb huv lawm xwb. Thaum no ua rau lawv mas zoo siab kawg nkaus. Tus thawj rog thiaj li, Vaj Xob, yog li ntawd kuv tso koj mus coj koj 5000 tus tub rog no mus tawm tsam, kuv muab sij hawm rau koj thaj tsam li peb hnub xwb, koj yuav tsum tua kom tau lawv tus thawj rog Lis Ntaj nqa nws lub taub hau rau kuv, thiab koj yuav tsum tua ua ntej thaum lub hnub yuav poob. Koj yuav tsum txais kev muaj yeej coj los xov xwm zoo coj los qhia rau kuv. Kuv yuav nyob tom qab tos mloog koj tsab xov xwm zoo. Yog hais tias koj mus tua tau tus thawj rog Lis Ntaj ntawm no lawm, kuv tus ntawm no muaj peev xwm muab koj tsa ua ib tug tib neeg kav tswj tag nrho 10000 leej tub rog ntawm no, thiab koj kav tswj lub nroog Hmoob ntawm no mus li xwb. Thaum no ua rau Vaj Xob zoo siab twj ywm ntag. Vaj Xob thiaj tias, Txaus, kuv tuaj yeem ua kom tau raws li koj cov lus txib. Vaj Xob thiaj li nqua hu kiag nws cov tub rog, thiab nws thiaj hu kiag nws tus lwm tub rog los txog ncua. Vaj Xob thiaj li hais tias, Kav tsij mus txhib tub rog, npaj tag kis sawv ntxov peb yuav mus txeeb kom tau lub nroog ntawm no. Tiam sis tej teeb meem ntawm no ces twb ua rau lawv txhua leej txhua tug uas yog nyob rau tom txiv huab tais Lis Xyeej Txuj lawv cov neeg ces twb tau paub tag. Thaum lawv paub hais tias lawv yuav xa ib tug thawj rog muaj txuj tshaj lij tuaj mus tawm tsam lub nroog Hmoob, coj tub rog tag nrho yog peb tsib txhiab leej. Thaum lawv tau hnov tsab xov ntawm no, ces lawv thiaj li tso ib tug tib neeg caij ib tug txiv phaw twm ntug ntoo ntag. Tus txiv phaw twm no mas nws peev xwm khiav ceev heev, hais txog twm mas nws khiav tsis ceev npaum neeg, tiam sis twm yog ib tug tsiaj loj muaj zog thiab yeej khiav ceev heev nyob rau lub caij ntawd. Ces thaum no lawv thiaj li xa kiag xov los hais kiag tias txiv huab tais Lis Xyeej Txuj, tam sim no haiv neeg Suav lawv tau xa ib tug neeg muaj txuj tshaj lij. Tus neeg ntawm no yog ib tug thawj hauv rog uas lawv teeb tsa los tshiab, yog ib tug tib neeg muaj txuj siab heev, ntsia raws li nws lub laj lim tswv yim thiab nws cev khaub ncaws nrog rau nws cov tub rog xwb. Tus neeg ntawm no raws li hnov lawv piav los mus, mas nws tsis yog Suav thiab nws tsis yog Hmoob, nws yog ib haiv neeg me me nyob rau lub teb chaws Suav. Suav tau tuaj tsoo nws lub nroog puas ntsoog tag, tiam sis nws yog ib tug thwj tim uas tshaj lij heev rau nws ib tug xib fwb, tiam sis Nws tau ua twm thauj rog rau Suav, tam sim no nws tau nqes tes tuaj, tshuav li ib hnub lawm xwb, ces nws twb tuaj txog rau ntawm qhov chaw uas thawj tub rog Lis Ntaj nyob lawm. Ntshe thawj tub rog Lis Ntaj zoo tsab xwm cug tes tau. Thaum txiv huab tais Lis Xyeej Txuj nws hnov li ntawd, ces nws tus tub los kuj nyob rau ntawd thiab nws ob tug hwj saw los kuj nyob rau ntawd tib si thiab. Thaum no tus tij laug hlob thiaj li hais kiag hais tias, Txiv huab tais, qhov ntawm ko koj puas kam cia rau kuv mam li mus nrog thawj tub rog Lis Ntaj nyob, thiab kuv mam li mus pov thaiv tus neeg ntawm ko? Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj paub tus neeg ntawd zoo los, thiab koj xav li cas koj thiaj yuav mus cug tes rau tus neeg no? Thaum no tus tij laug hlob nws thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tus neeg ntawm ko ces nws yog kuv tus kwv ntag, yog kuv tus kwv uas kuv peev piav qhia rau koj ntag. Tus neeg ntawm no nrog kuv kawm txuj ci los puag thaum yau, wb ob leeg kawm cov txuj ci khaub zeeg cua dawb thiab cov khaub zeeg cua dub ua ke. Tiam sis nws yog tus neeg tau ntxeev siab muab xib fwb tua tuag, thiab tsis tas li ntawd, nws tseem xa neeg tua kuv thiab kuv tus kwv wb rau txhia txoj kev, ua rau kuv twb yuav luag tuag vim ntawm nws rooj ntxiab xwb. Zaum no kuv xav hais tias kuv yuav tsum mus cug tes kom tau nrog nws, siv kom tag kuv cov txuj los mus pov thaiv lub nroog ntawm no, vim koj yog tus pab kuv cawm kuv, kuv txoj sia muab cob tag nrho rau koj txiv huab tais lawm. Tsis tas li ntawd los koj tseem yog ib tug tib neeg uas siab dawb siab zoo heev. Kuv los nrog koj nyob tau tsis ntev xwb, kuv ntsuas tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab koj dej siab loj heev. Yog li ntawd kuv yuav pauj tag tiam no los twb tsis tag koj tus txiaj ntsig. Kuv yuav thov muab kuv txoj sia coj los pov thaiv koj lub nroog ntawm no. Thiab tus neeg ntawm no nws txawj txuj siab heev, nws twb yeej ntaus tau khaub zeeg cua dawb, ntaus thaj tsam li ntawm tsib dag deb los yog rau dag deb muaj zog heev. Yog thawj tub rog Lis Ntaj, nws tsis muaj zog nruab nrog, es nws tsuas txawj txuj ci tes taw thiab txawj ntaus nrig lawj xeeb xwb. Kuv ntseeg tau lawm tias yog thaum nyob deb thiab sib ntaus, siv ntaj los mus tawm tsam xwb, tej zaum thawj tub rog Lis Ntaj nws kuj yuav muaj yeej thiab. Tiam sis yog tias siv zog nruab nrog tuaj mus lawm, kuv ntseeg tau tias thawj tub rog Lis Ntaj nws yuav tsum swb xwb li, vim tus neeg no nws lim hiam tob heev, nws muaj tos txwv ntau heev, thiab nws yog ib tug neeg txaus ntshai. Thaum uas tus tij laug hlob piav tag nrho li ntawd, ua rau txiv huab tais Xyeej Txuj thiaj co co hau tag nrho. Nws thiaj li hais tias, Txaus, kuv muab tub rog rau koj yog 300 leej, caij nees ceev thiab caij cov twm ntawm no. Nej kav tsij mus pab thawj tub rog Lis Ntaj mus kom ceev li ntau hmo no kom txog, vim tag kis xwb cov neeg no yuav tuaj txog ua ntej lawm. Thaum no tus tij laug hlob nws thiaj li sam plhaw nws tus txiv nees, caij kiag cov tub rog thiab cov lwm tub rog, lawv thiaj li caij ib txhia caij twm ib txhia caij nees, lawv thiaj li tuam phov ntws mus hnub ntawd ib hnub. Thaum uas lawv tuaj sawv kev kiag tuaj mus xwb, ces twb muaj ob tug nees ceev uas yog rov qab los puag pem lub yeej tub rog uas thawj tub rog Lis Ntaj nyob, twb rov qab xa xov los txog ncua hais tias, Txiv huab tais, tsis tau lawm, tam sim no tus neeg cov yeeb ncuab no thiab cov Suav rog twb tuaj txog ze ze lawm, tsuas tshuav thaj tsam li ntawm 1000 tawm daj npab lawm xwb, ces cov neeg no twb tuaj txog ncua lawm. Yog li ntawd, txiv huab tais, thawj tub rog Lis Ntaj hais tias kom koj twb yeem txhib tub rog pov thaiv lub nroog no kom zoo, thiab tsis tas li npaj tub rog kom txaus, txib thawj hauv rog tuaj yeem coj tub rog pov thaiv lub nroog ntawm no. Tsis paub hais tias tsam thawj tub rog Lis Ntaj nws thaiv tsis tau rau pem hauv ntej, vim Suav rog tuaj zaum no lawv tso cov neeg muaj txuj, lawv yuav tsis siv tub rog tiam sis lawv siv neeg muaj txuj kom txuj ua ntej xwb. Thawj tub rog Lis Ntaj thiaj muab xov xwm thiab muab lus rau kuv coj los hais rau koj. Thaum no ua rau txiv huab tais nws thiaj li tias, Ua cas yuav tuaj ceev ua luaj? Nyuam qhuav tuaj tau ib hnub ntau no xwb tuaj yeem tuaj txog ze npaum li ko lawm los? Yog lawm txiv huab tais, vim hais tias lawv yeej tuaj tsis so li, Qhov lawv tuaj zaum no, lawv lub hom phiaj ces yog tuaj tua kom tau thawj tub rog nkaus nkaus xwb, vim lawv yuav tuaj nqa thawj tub rog txoj sia uas yog thawj tub rog Lis Ntaj txoj sia mus cob rau luag thawj hauv rog xwb no. Thaum no ua rau txiv huab tais Lis Tsheej Txus nws kuj yog hais tias nyuaj siab kawg nkaus, tsis pom qab tias yuav ua li cas. Tiam sis tshuav ib tug uas nyob rau ntawm txiv huab tais Lis Tsheej Txus ib sab thiab nws tus tub uas nkawd tsis nco qab ras txog, nws thiaj li teb kiag tias, Txiv huab tais, koj tsis txhob txhawj. Txawm tias kuv hnub nyoog yuav luaj li koj tus tub, wb yuav yog ib phaum neeg xwb los kuv yeej paub zoo hais tias kuv tus tij laug muaj tsab peev xwm yuav mus cheem tau koj tsov rog ntawm no, vim kuv tus tij laug kuj yog tus neeg muaj txuj siab kawg nkaus. Yog hais tias thaum lawv twb mus tsis ncav, kuv tus tij laug kuv yeej paub zoo nws lub siab thiab nws cwj pwm heev. Yog nws tau hlub leej twg lawm nws yuav siv tag nrho nws lub peev xwm los mus tawm tsam, thiab ib qho ntxiv los nws yuav tsis nrog cov tub rog nws mus ua ke, nws yuav tsum khiav mus ua ntej mus chem kom tau npluav rog no xwb xwb li. Koj txiv huab tais los tso siab thiab. Thaum no txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li hais tias, Me tub, koj mus sau cov tub rog kom tag nrho, thiab mus tshaj tawm rau txhua txhua tug thiab mus raws thawj rog los rau no kuv txib nws tam sim no. Vim rau qhov tias thawj tub rog Lis Ntaj, nws tsuas yog tus thawj tub rog sab laug xwb, tseem tshuav ib tug thawj tub rog sab xis uas nws nyob rau hauv lub nroog no, nws tseem mus ncig saib teb saib chaw nyob rau hauv lub nroog no thiab mus tham laj kam tsis tau los. Tus thawj rog no es nws lub npe hu li cas thiab nws ho yog leej twg, es nws ho yuav muaj txuj siab tshaj li thawj tub rog Lis Ntaj lawm thiab? Nws ho yog tus thawj tub rog sab xis. Yog li ntawd, peb los mus paub txog tus thawj rog no lub keeb kwm ua ntej tso. Tus thawj rog no tseeb tiag lawm, nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, tiam sis nws niam nws txiv tau tuag tag, nws nrog nws yawg nyob, nws yawg yog ib tug neeg muaj txuj tshaj lij heev. Nws yawg nthuav nws yawg cov txuj qhia tag nrho rau nws thaum nws muaj hnub nyoog 7 lub xyoo. Tom qab nws kawm nws yawg cov txuj ci tiav tag nrho, nws muaj yog 13 lub xyoo xwb, ces nws yawg tau tag lub neej txoj sia. Ces nws tau siv nws cov koob ntsuj no coj los mus hom khaj, thiab nws tau siv nws tej txuj ci no coj los mus pab rau cov neeg uas dawb huv, ua rau txhua leej txhua tug tau txhawb dej siab rau nws. Muaj ib hnub txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tau ncig mus txog rau ntawm lub nroog uas nyob rau sab qab teb ntawm txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nyob ntawd. Thaum txiv huab tais Lis Tsheej Txuj ncig mus txog, tau pom ib tug me nyuam tub hluas tau hnav ib co khaub ncaws khaub hlab hnyo, tiam sis kev kom txuj tsis dog dig. Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj tau pauv ib ce khaub ncaws, nws thiaj tau ya loo mus nrog tus tub hluas no sib ntaus sib tua, tiam sis tus tub hluas no txuj ci tsis dog dig kiag. Nws muaj peev xwm ntaus tau nws cov txuj ci nrig muaj zog, thiab nws lub nrig lawj xeeb mas ceev kawg nkaus, teb lub qe hlau dub nciab ya tuaj mus nrov fwj tom txiv huab tais Lis Tsheej Txuj xwb, ua rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nrog nws sib tawm tsam ob peb tej sib law sib liag xwb. Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li paub hais tias tus ntawm no txuj ci siab tiag tiag, yog ib tug me nyuam hluas hnub nyoog 13 xyoo xwb, tiam sis ua cas txuj ci yuav siab ua luaj. Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li tau cheem kiag nres tias, Me tub, tos tso, koj yog leej twg? Ua cas koj yuav yog ib tug tib neeg muaj txuj ci siab tag npaum li no, thiab koj niam koj txiv hu li cas? Koj yog nyob lub xeev twg, nyob lub nroog twg? Thaum no tus me tub thiaj li teb ntua hais tias, Tus txwj laug, thov txim ntau thiab kuv tsis paub koj. Tej zaum kuv yuav qhia tsis tau rau koj tias kuv niam kuv txiv yog leej twg. Kuv thov mus ua ntej lawm. Ces tus me nyuam tub no thiaj li nqes loo sam thiaj thiab nws thiaj li mus kiag ua ntej. Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj ntsia ntsia xwb, vim tus me nyuam tub no tsis paub hais tias tus ntawm no yog txiv huab tais Lis Tsheej Txuj. Yog nws paub lawm ntshe nws yuav txhos caug. Tiam sis thaum no txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws twb pauv khaub ncaws thiab nws twb looj ntsej muag lawm, ua rau tus me nyuam tub no thiaj li tsis paub. Thaum uas txiv huab tais Lis Tsheej Txuj ntawd nkawd thiaj li nqes kiag dhau plaws lub sam thiaj no xwb, ua cas nkawd tawm los tib pliag zoj tom ntej no xwb. Thaum tus me nyuam tub no nws tawm los txog tom ntej no, ces nws tau mus pom ob tug Hmoob. Ob tug Hmoob no kuj yog ob tug Hmoob uas muaj txuj thiab. Nkawd tau hom khaj, tiam sis thaum nkawd hom khaj mus hom khaj los, ces nkawd tau siv nkawd cov txuj los mus sib ntaus, pig phij phooj phooj kuj muaj ceem kawg nkaus li. Tiam sis thaum nkawd pom hais tias tus me nyuam tub no los tib tug ntshau tsho thiab los ceev rooj tas los, ua rau nkawd thiaj li tav kev kiag tias, Hej, me nyuam yaus, mus dab tsi los ntawm no? Wb yuav qhia dab tsi rau koj. Vim nkawd tsis paub tias tus me nyuam tub no muaj txuj tshaj li heev, muaj ib tug thiaj li nqus zog nws lub xib teg. Lub xib teg no no yeej tsis muaj dab tsi, tiam sis nws lam nqus lub xib teg no tib teb no phooj rau ntawm tus me nyuam tub no hauv siab, ua cas tus me nyuam tub no sawv ntseg ntsos xwb. Tus me nyuam tub no thiaj nqus zog nws lub xib teg, npua tib teb no phooj no ua cas pom tub hluas tau pom ob rhees nrov poog swb zog li ob dag, nrov phooj tod ntuav ntshav nrov txhej tam sim ntawd. Thaum tus phooj ywg pom dheev li ntawd, nws thiaj nqus zog nws lub nrig lawj xeeb, tswm tib teb tom no tuaj mus. Tus me nyuam tub ntawd thiaj li thim loo li ob ruam nram qab, nqus zog nws lub nrig lawj xeeb no tswm tib teb tuaj mus nrov phaj tam sim ntawd, ua rau ob lub nrig mas txawm lug. Thaum no txuav tais Lis Tsheej Txuj lawv ces twb tuaj txog ze rau ntawd. Thaum lawv tuaj txog tom no ua cas pom ob tug tub hluas sawv koom tawm tsam ntaus nrho ib leeg xwb. Txuav tais Lis Tsheej Txuj mus ntsia ntsia ib pliag no ua ciav tus me nyuam tub no twb yog tus puas tau txuav tais Lis Tsheej Txuj mus kawm txuj nrog sav. Txuav tais Lis Tsheej Txuj thiaj saib saib tib pliag zoj, tus me nyuam tub no tshaj lij kawg nkaus li, ua rau txuav tais Lis Tsheej Txuj nws thiaj li tuam phov sav ntws, nqus zog nws lub xib teg coj los cheem thaum uas lawv tab tom yuav sib ntaus ntawd, nrov phooj lws faib thiab loo tag nrho, nyias nyob kiag nyias rau ib phab. Txuav tais Lis Tsheej Txuj txawb kiag rau plaws, nws thiaj li hais tias, Tos tso cov me nyuam, yog vim li cas peb twb yog ib co Hmoob nyob ib lub teb chaws xwb, ua cas thiaj tsis sib hlub? Ua cas nej tseem sib ntaus sib tua li no thiab? Nej puas paub hais tias nej ua li no ces tab tom rhuav peb Hmoob lub koob lub meej? Thaum no ob tug tib neeg no, nkawd tsis yog tej neeg laj mej pej xeem dog dig txom nyem, tiam sis nkawd yog ob tug thawj tswv xeev, los yog ob tug thawj tswv nroog cov tub. Nkawd thiaj li chim rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj, nkawd thiaj li cwb nyeem kiag tam sim ntawd tuaj mus. Vim nyuag txiv huab tais Lis Tsheej Txuj no xwb, nkawd thiaj li tua tsis tau tus me nyuam tub ntawm no, ua rau nkawd ces twb raug mob sab ntsuav, ntuav ntshav rov txij txhej lawm xwb, tiam sis nkawd yeej tsis tau zoo siab kiag li. Thaum txiv huab tais Lis Tsheej Txuj los mus cheem tau, ces nkawd haj tseem cwb nyeej rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj lawm thiab, ua rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li tias, Tus me tub, ntshe raug koj sab lawm pob. Thaum tus me tub pom dheev li ntawd, thiab nws pom kiag ua cas muaj ib co tub rog, ntshe yuav muaj kwv yees thaj tsam ntawm 300 leej lawv qab thiab nrog rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tus niam tsev. Nws thiaj li paub tias ntawm no yuav tsum cov neeg huab tais, nws thiaj li txhos caug ntua tias nyuag yaus tsis muaj cuab kav. Thaum nws txhos caug ntua, ua cas txiv huab tais Lis Tsheej Txuj saib nws ces khaub ncaws yuav mus khaub hlab tiag ntuag tag li, yog ib tug me nyuam uas txom nyem kawg nkaus. Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj tau nqis kiag, nws thiaj li maj mam mus plhws tsa kiag tias, Me tub, sawv los no tsis tas yuav ua npaum li koj. Kuv yog nej tus txiv huab tais, kuv hlub cov neeg txom nyem, pab cov neeg pluag, hlub tub ntsoj tub ntsuag. Qhia los rau kuv seb, koj niam koj txiv thiab koj caj ces yog li cas? Thaum no tus me nyuam tub thiaj li hais tias, Kuv ib txwm xeev xwm los, kuv tsuas hnov kuv yawg qhia rau kuv hais tias kuv niam kuv txiv ces tuag tag lawm. Kuv nrog kuv yawg nyob, tiam sis thaum kuv muaj 13 xyoo, ces kuv yawg twb tau tso kuv tseg lawm thiab. Kuv yawg twb tau tso kuv tseg los muaj ib tog xyoo no lawm. Kuv nyob ib leeg tsis muaj vaj tsis muaj tsev, yog tub ntsoj tub ntsuag niaj hnub taug kev rau ub rau no xwb. Kuv lub nroog nyob rau lub nroog Taj Txaij, uas yog lub nroog Maum Tswb Liag ntag. Thaum uas tus tub ntsuag piav kiag li ntawd, ua rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nres kiag ib pliag, lub nroog Taj Txaij no los, lub nroog Taj Txaij uas yog Maum Tswb Liag yog tus mus rhawv lub nroog Taj Txaij. Thaum no ua rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li tias, Koj puas yog nyob rau sab qab teb lub nroog Taj Txaij ntawm tus niam dej dawb? Thaum no ua rau tus me nyuam tub thiaj tias, Yog kawg, ua cas koj thiaj li paub? Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj tias, Me tub, kuv yog tag nrho nej tus huab tais kav tag nrho ib cheeb tsam ntawm no mus rau sab nroog Taj Txaij ntawd. Ua cas kuv thiaj yuav tsis paub hais tias koj yog nyob rau sab ntawd? Yog thaum koj qhia rau kuv xwb kuv twb paub lawm, vim nyob rau sab ntawd los kuj yog ib sab uas kuv tus no kav thiab. Tiam sis twb tau ntev heev uas kuv tsis tau tuaj mus ncig txog nyob rau sab nrad. Me tub, koj yog ib tug neeg muaj zoo txuj heev, koj puas kam mus nrog kuv nyob, ua hauj lwm rau kuv? Thaum uas tus me tub ntawd nws tau hnov li txiv huab tais Lis Tsheej Txuj cov lus ntawd, nws thiaj li tsa kiag ho los tias, kuv nyuag yaus muaj tes muaj taw, muaj qhov muag pob ntseg, thiab kuv tsis muaj leej twg yuav lees txais, tsuas yog txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tseem lees txais xwb. Kuv nyuag yaus tuaj yeem mus ua qhev raws li txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tej lus txib, txawm yuav yog mus tu qaib tu npua, tu nyuj tu twm xwb los kuv twb zoo siab lawm. Tsuas yog hais tias txiv huab tais Lis Tsheej Txuj pub lub chaw rau kuv nyob. Thaum no txiv huab tais Lis Tsheej Txuj tias, me tub, kuv coj koj mus nrog kuv nyob, kuv yuav muab koj teeb tsa ua ib tug thawj hauv rog, muaj txuj tshaj lij siab, khoo tag nrho ib tsoom tub rog. Yog li ntawd koj hu li cas thiab koj lub xeem yog xeem dab tsi? Thaum tus me nyuam tub hnov li ntawd, nws thiaj li txhos caug ntua thiab pe kiag txiv huab tais Lis Tsheej Txuj ib peg. Nws hais tias, kuv lub npe yog hu ua. Thaum nws xav kiag li ntawd ces nws twb xav hais tias, ntshe kuv yuav tsis qhia zoo dua. Tiam sis no xav kiag pes zoj hais tias, luag pam xeeb yog txiv huab tais lawm, luag mloog ces yuav tsum qhia, tsis txhob zais ib qho hlo li. Kuv yawg twb tau hais rau kuv lawm hais tias, nyob txhob zais neej, tuag txhob zais dab, tuaj yeem qhia kom tag yus tus kheej rau luag. Nws xav kiag nws thiaj li tias, thaum no tus tub ntsuag thiaj li teb kiag hais tias, kuv yog xeem Hmoob Vaj, kuv lub npe hu ua Vaj Tsab no, txiv huab tais. Thaum txiv huab tais Lis Tsheej Txuj hnov dheev li ntawd, nws thiaj li tsa kiag tus me tub no hais tias, me tub, sawv nrog kuv mus. Txij hnub no tom ntej koj yuav yog tus nyob rau ntawm kuv ib sab, pov thaiv kuv thiab khoo tag nrho kuv cov tub rog. Koj lub npe hu ua Vaj Tsab no los yog ib lub npe zoo kawg nkaus me tub. Thaum no ces tus thawj hauv rog uas nws nyob rau ntawm txiv huab tais Lis Tsheej Txuj sab xis, ces lub npe hu ua thawj hauv rog Vaj Tsab. Thawj hauv rog Vaj Tsab yog ib tug tib neeg muaj txuj tshaj lij, tseem muaj tub rog coob tshaj li thawj hauv rog Lis Ntaj, tseem tshaj lij tshaj li thawj hauv rog Lis Ntaj lawm ib npaug thiab. Nws tej txuj ci khawv koob mas siab kawg nkaus, vim nws ib txwm txom nyem tsis tau zoo li thawj hauv rog Lis Ntaj. Ho thawj hauv rog Lis Ntaj, nws yog ib tug thawj tswv nroog los yog ib tug thawj tswv xeev nyob rau lub nroog no ib tug tub hlob. Tiam sis nws tau raug teeb tsav, vim nws ib tug neeg muaj txuj thiab txuj ci siab heev, ces nws thiaj raug teeb tsav los nyob rau hauv lub nroog loj uas yog nyob rau ntawm txiv huab tais Lis Tsheej Txuj ib sab xwb. Thaum uas cov Suav rog no yuav tuaj, muaj ntau tug tswv xeev twb hais rau txiv huab tais Lis Tsheej Txuj hais tias, txiv huab tais, hais txog cov Suav no peb mam li mus sawv tawm tsam koj ua txiv huab tais nyob rau ntawm qub qab xwb. Tiam sis txiv huab tais Lis Tsheej Txuj thiaj li hais tias tsis tau. Txawm hais tias tej teeb meem no nws yuav loj thiab me, los kuv yog tag ib tug txiv huab tais pov thaiv tag nrho ib tsoom Hmoob lawm, cia tej no kuv mam li nqes tes. Ho nej tuaj yeem sau tub rog thiab nej xa zaub mov noj tuaj rau kuv, kuv mam li nqes tes ua kob tsov rog rau no, vim kuv yog tag nrho nej niam nej txiv, kuv yog tag nrho nej lub taub hau, ces kuv yuav tsum tuaj tag nrho txhua tsav txhua yam xwb. Thaum txiv huab tais Lis Tsheej Txuj hais li ntawd tag nrho, ces nws thiaj li tau xa nws thawj tub rog Lis Ntaj mus ua txoj hauj lwm zaum no. Ho tus nyob rau ntawm txiv huab tais Lis Tsheej Txuj ib sab, ces yog thawj tub rog Vaj Tsab xwb ntag. Thaum thawj tub rog Vaj Tsab nws tau nyob rau ntawm lub nroog hauv no pov thaiv, nws thiaj tau hnov tsab xov, nws thiaj li sau tag nrho nws cov tub rog uas tshuav nyob rau lub nroog no. Nws cov tub rog tag nrho yog muaj 15 txhiab leej, nws thiaj li muab sau tag nrho coj los pov thaiv lub nroog ntawm no. Tsuas tshuav thaj tsam li ntawm 4000 leej los pov thaiv lub nroog uas txiv huab tais nyob lawm xwb. Ho cov laj mej pej xeem ces lawv sawv daws tseem noj nyob nchuav ntws li qub. Cov laj mej pej xeem mas tseem coob tshaj li cov tub rog ntawm no li peb npaug, los yog tseem coob tshaj li txiv huab tais Lis Tsheej Txuj cov tub rog li ntawm peb npaug rau tsib npaug lawm thiab. Vim cov laj mej pej xeem thiab cov tub hluas ntxhais hluas nyob cov lub caij nyoog ntawd mas lawv tseem tshuav coob heev li. Vim tias lub sij hawm thaum no Suav rog tseem tuaj tua tau peb cov Hmoob kom tuag puas tsuaj ib zaug kom loj loj li. Tiam sis nyob rau lub caij no, ces Suav rog tau txeeb tau ntau sab nyob rau sab qaum teb hnub tuaj ntawm huab tais Suav lub nroog lawm. Thaum huab tais Suav lub nroog nws tau nthuav dav, nws ciav dej ciav av tau nthuav dav lub teb lub chaw, haiv neeg twg yog tsis tuaj yeem zwm nrog huab tais Suav, ces Suav muab tua pov tseg. Tiam sis tus huab tais Suav zaum no, nws tau cog lus rau lub ntuj hais tias nws yuav tsis tua ib tug neeg dawb huv ib tug laj mej pej xeem, nws tsuas tua tus neeg thawj coj, thiab nws yuav kav tswj kom tau sab teb chaws ntawm no ua Suav tug xwb. Suav thiaj li tua ntau haiv neeg ntau haiv ntau pab ua ntu zus los mus. Lub caij nyoog thaum ntawd ua rau ntau haiv neeg kuj sawv tawm tsam, tiam sis ib haiv neeg muaj ib yam txuj ci. Tsis paub hais tias cov txuj ci ntawm no es tug keeb kwm rhawv los yog hais tias tug uas los qhia cov txuj ci ntawm no rau txhua txhua haiv neeg es nws yog leej twg kiag li. Yeej tsis paub hais tias ib haiv neeg twg es nws yeej muaj nyiav ib tug coj qhia txuj ci lawm los xyov yog cov txuj ci ntawm no lawv mus kawm nyob rau ntawm qhov twg los. Tiam sis txuj ci nyob rau ntawm tib neeg ntiaj teb lub cev, ces Tswv Ntuj yeej tau foom tseg los rau peb tib neeg ntiaj teb tau siv. Vim yog li ntawd, peb tib neeg ntiaj teb muaj coob tshaj li 100 haiv, Tswv Ntuj thiaj li tsim tshaj li 100 txoj cai los rau peb cov tib neeg ua tus kav. Nyias yuav tsum tswj hwm nyias txoj cai mus kom ntseg thiab ruaj dua ntais. Yog leej twg qaij qaug mus rau lwm tus txoj cai, ces txhais tau hais tias tus ntawd yog tus hloov siab lawm. Yog li ntawd, ib haiv neeg thiaj muaj ib yam txuj ci txawv txawv, uas koj thiaj muaj koj ib co txuj ci kuv tsis paub, kuv thiaj muaj ib co txuj ci uas kuv tsis pom. Yog tias koj tsis tau paub txog kuv cov txuj ci, ces koj txawm tshaj li npaum twg los yog thaum kuv siv tuaj mus ces koj yuav tsum ceeb thiab ntshai xwb. Lub sij hawm thaum no, txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws tus me tub Lis Tooj Kais, nws txawm tsis tau pub mus ua ib tug thawj hauv rog, tiam sis lub sij hawm thaum no ces nws tau ntaus phooj ywg nrog rau tus phooj ywg uas tuaj tshiab. Nkawd tau nyob ua ke sib swm mus kaum ib tug kwv tij, nkawd tau nyob ua ke sib hlub sib pab. Thaum no txiv huab tais Lis Tsheej Txuj nws tau pom li ntawd, ua rau nws kuj zoo siab hais tias ua ciav nws tus me tub yuav mus ntaus phooj ywg nrog rau nws tus fwj sawv tau zoo tag npaum li ntawd. Ntsia lawm mas twb tsis ntxim yog hais tias tus fwj sawv thiab tub huab tais, ntsia ces zoo li ib kwv tij los yog ib tug khub phooj ywg lawm xwb, nkawd yeej sib hlub kawg nkaus li. Thaum no nyob li ntawm tus tij laug hlob, nws tau tuam phov sab ntws mus txog rau puag pem ciam teb kiag ntawm lub nroog uas yog rau ntawm lub yeej tub rog. Thaum nws mus txog ncua rau yeej tub rog, ces thawj tub rog Faiv Ntaj tab tom tawm tsam nrog rau Vaj Xob ntag. Tiam sis yeej tseeb tiag li hais, thawj tub rog Vaj Xob, nws yog ib tug tib neeg muaj tub ntsuj thiab muaj zog nruab nrog siab heev. Ho nyob li ntawm thawj tub rog Faiv Ntaj los yog thawj tub rog Lis Ntaj, nws tsuas yog ib tug neeg txawj ntaus loj xeeb, txawj txuj ci tua ntaj, thiab txawj khawv koob me ntsis, thiab txawj sib ntaus sib tua xwb. Nws tsis txawj zog nruab nrog. Thaum sib ntaus tim tim tuaj mus lawm, ces Vaj Xob yuav tsum txoj kev muaj yeej yuav tsum ntaus dua lawm xwb, vim Vaj Xob nws yog tus tub ntsuj, ho Faiv Ntaj nws yog ib tug tub rog. Txoj kev sib ntaus ntawm tub ntsuj thiab tub rog mas nws txawv deb heev li. Yog yuav siv tub rog los mus tawm tsam, 100 feem pua Faiv Ntaj yuav tsum yeej. Tiam sis yog siv tub ntsuj 100 feem pua Faiv Ntaj yuav tsum swb. Thaum nkawd twb sib ntaus sib tua, Vaj Xob tau nqus zog lub xib teg khaub lig cua tom no. Lub xib teg khaub lig cua ntawm no mas yog lub muaj zog kawg nkaus. Tiam sis thaum no Faiv Ntaj nws saib nws yeej tsis paub tias yog dab tsi, vim yeej ntsia tsis pom li, vim yus tsis muaj zog nruab nrog ces yeej tsis paub hais tias qhov no yog ua dab tsi. Tiam sis Faiv Ntaj saib zoj, nws nqus zog nws lub xib teg tod tuaj, Faiv Ntaj thiaj rub zog nws lub nrig lawj xeeb tom no tswm tib teg nrov phooj Vaj Xob hauv siab, ces Vaj Xob lub nrig txawm tsuag zog, ces nws txawm nqus zog lub nrig khaub lig cua teb tom no tuaj mus, ua rau Faiv Ntaj nrov poog swb zog, txhos caug ntua, ntuav kiag tau ib khawv ntshav liab ploog lawm ntag, ntshav ncauj ces ntws si, Vim lub nrig khaub ncaws cua ntawm no twb raug fais ntaj lub nrig lawv xeeb raug ua ntej, ua rau Vaj Xob twb raug mob ua ntej lawm, nws lub nrig thiaj tsis tshua muaj zog. Tiam sis thaum no Vaj Xob tau ncua kiag, Vaj Xob nws thiaj li rov qab nqus zog nws lub nrig khaub zeeg cua, lub nrig khaub zeeg cua no ces yog lub khaub zeeg cua dua. Thaum no ua rau Vaj Xob tus tij laug hlob nyob tom no ntsia kiag pom ua cas teb lub khaub zeeg cua dub nciab, pom kiag ib lub taub hau dav dub nciab nyob ntawd ntag. Ua ciav dub lug tod tuaj tib lub dub nciab luaj nkaus lub kav tham, dub lug tuaj tom tsa siab siab, txij li qab nthab tuaj rau tom thawj tub rog Faiv Ntaj. Thaum no thawj tub rog Faiv Ntaj ces nws tsis paub ua li cas li lawm, nws ces tsuas qe muag thiab mloog ntsoov seb yuav raug yuav mob qhov twg tuaj lawm xwb. Tiam sis ua cas thaum ntawd hnov nrov poog ncho pa lug, ua rau thawj tub rog Faiv Ntaj ntsia kiag no, ua ciav pom Vaj Xob thaub ncho thaj tsam ntawm peb dag rov plig pooj swb zog, tog kiag ib ntxees sawv tsees ntuav kiag ib khaw ntshav. Tiam sis pom ib tug tub hluas loj siab ntshua, hnub nyoog thaj tsam ntawm 20 xyoo los yog 23 xyoos tej ntawd, sawv ntseg ntso ntawm thawj tub rog Faiv Ntaj ib sab, hnav ib ce khaub ncaws kob xiav rog rau, es ib rab ntaj rau ntawm nraub qaum. Rab ntaj ntawm no yog ntaj txiv huab tais muab sau lub npe hais tias ntaj Vaj Lug Huab Tais rau ntawm tus ko ntaj. Thaum no ua rau thawj tub rog Faiv Ntaj nws thiaj li sawv tsees hais tias, Tus hluas, koj yog leej twg? Ua cas koj thiaj los pab kuv? Thaum no ua rau Vaj Xob thiaj li tias, Os, kuv xav hais tias tus no yog leej twg no, yog koj tus ntsej muag ntawm ko xwb los sis? Kuv xav hais tias koj twb tuag lawm, ua cas koj tseem nyob rau ntawm ko thiab yog? Zoo kawg nkaus, kuv thiaj tsis nkim kuv lub zog mus raws nrhiav tua koj rau qab teb qaum teb. Ces hnub no kuv mam muab koj sab lawj rau ntawm no kiag xwb. Tiam sis thaum no Vaj Xob twb raug mob sab ntsuav, vim Vaj Xob tsis nco qab ceev faj, nws xav tias nws ua kom Faiv Ntaj, thawj tub rog Faiv Ntaj siav tu nrho, ces tos nco xwb, hnov nrov phooj nws hauv siab, ua nws tshoob loo, ces nws mam tig los mus saib. Thaum no Vaj Xob thiaj li hais tias, Cov txuj ci ntawm no kuv tshaj li tshaj koj, thiab xib fwb twb qhia cov txuj ci khaub zeeg cua dub khaub zeeg cua dawb rau kuv txog qib kawg lawm. Kuv yuav ua cas ntshai koj tus ntawm ko? Koj xav hais tias koj xwb kuv thiaj ntshai, xib fwb kuv twb tua tau, hais txog ntawm koj xwb kuv yeej tua tau tib yam nkaus thiab. Thaum no tus tij laug hlob yeej tsis tau hais ib lo lus kiag li. Faiv Ntaj thiaj li hais tias, Neb sib paub thiab los? Tiam sis tus tij laug hlob thiaj li hais tias, Thawj tub rog Lis Ntaj, tej zaum tej no yuav rov quav qees. Nws thiab kuv wb yog ob tug thwj tim uas kawm ib lub vaj loog los. Nws tau ntxeev siab mus tuaj Suav liab tog, tau muab xib fwb tua tuag, thiab tau raws kuv tuaj, kuv thiaj los poob rau nej vaj loog. Txiv huab tais Lis Tsheej Txuj muab tag nrho nws txoj sia coj los caw rau kuv thiab kuv tus kwv wb. Tiam sis thaum hnov tsab xov hais tias tej zaum koj yuav tawm tsam tsis yeej tus niag Vaj Xob ntawm no, kuv thiaj txhob txwm nqes tes tuaj pab koj thiab tuaj cheem nplua rog zaum no. Kuv thov txim thiab thawj tub rog Lis Ntaj uas kuv tuaj tau qeeb thiab tau hli, nyuam yaus lees txais lub txim tuag. Thaum no thawj tub rog Lis Ntaj thiaj hais tias, Tsis txhob tham dab tsi ntau ntau, kav tsij saib cov yeeb ncuab tau wb hauv ntej no ua ntej tso. Hais txog tej teeb meem ntawm ko, txiv huab tais Lis Tsheej Txuj twb zam txim tau rau koj lawm. Kuv haj yam yuav tsis muaj dab tsi zam txim rau koj. Koj tuaj tsis tau hli, tiam sis tab tom yog sij hawm thiab tab tom ncav xwb. Thaum cov yeeb ncuab tuaj txhij tag rau ntawm no, ces peb cia li txib tub rog muaj li npog nkaus xwb. Thaum no thawj tub rog Faiv Ntaj thiaj tus qw no nrov tias, Tub rog sawv daws, cia li tawm los, peb muab cov niag ntsej muag ntawm no tua kom tuag tu noob nrho. Thaum no thawj tub rog Lis Ntaj cov tub rog thiaj li tawm zom zaws qab kev qaum kev los mas coob li coob, ntshe yuav muaj txog 10,000 leej tag nrho nws cov tub rog tuaj rau ntawm no lawm. Tiam sis thaum no Vaj Xob saib zoj, ua ciav Lis Ntaj zais tub rog coob li coob 10,000 leej los siav. Thaum no ces Vaj Xob thiaj tau nthe qho nws cov tub rog tias kom lawv cia li thim rov qab. Ces Vaj Xob thiaj tau coj kiag Vaj Xob cov tub rog thim kiag rov qab los mus rau puag tom ub no lawm. thaum Vaj Xob thim kiag mus dhau kiag deb thaj cov ntawd 2000 tawm dab npag, ces lawv cov tub rog uas faiv ntaj cov tub rog kuj tsis raws lawm thiab. Thawj tub rog faiv ntaj ces raug mob sab kawg nkaus. Thaum no tus tij laug hlob nws thiaj li los nqus kiag nws lub xib teg, npuaj tib teg nrov nqij nqawj ntawm thawj tub rog faiv ntaj lub nraub qaum, ua rau thawj tub rog faiv ntaj ntuav kiag tau ib khawv ntshav. Tus tij laug thiaj li hais tias, Tsis raug koj sab lawm, tiam sis txhob txhawj, kuv twb thim koj cog taug tag lawm. Thaum no thawj tub rog faiv ntaj thiaj li hais tias, Kuv tau hnov tias txiv huab tais Lis Xyeej Txuj tau txais ob tug fwj sawv los nyob rau ntawm nws tus tub lub xub ntiag, tiam sis kuv xav tsis txog tias yuav yog koj thiab koj tus kwv, es yog li ntawd neb ob lub npe ho hu li cas tiag tiag? Thaum no tus tij laug hlob thiaj hais tias, Thaum kuv tseem nrog kuv tus xib fwb nyob, kuv yog tus tij laug hlob nyob rau peb tsev neeg. Kuv yog tus tij laug hlob uas xub xub tuaj mus kaum txuj. Kuv lub npe hu ua Lub sij hawm thaum kuv tseem nrog kuv tus xib fwb nyob, kuv lub npe hu ua Txuj Laim, ho kuv tus kwv lub npe hu ua Vaj Xob, ho kuv tus kwv yawg kawg nkaus lub npe hu ua Yeej Keeb Txuj no. Tiam sis thaum peb los nrog txiv huab tais Lis Tseej Txuj nyob, ces nws tau tis ob lub npe tshiab rau wb lawm, wb thiaj tsis siv ob lub npe ntawm no. Tiam sis koj hu kuv li no los yeej tau kawg nkaus. Thaum no ua rau thawj rog Lis Ntaj thiaj li nres nkaus, nws thiaj li xav hais tias, ua cas tus neeg ntawm no lub npe yuav txawv thiab lub xeem yuav txawv ua luaj li? Yog xeem ntse, lub npe hu ua Txuj Laim no los yog lawm, ua cas yuav muaj txuj tshaj lij tseeb tiag raws li nws lub npe tiag. Thaum tus thawj rog Lis Ntaj nws xav ntawd twb tiag zog, nws thiaj tias, Tsis ua li cas, txawm hais tias yav tag los nej yuav muaj teeb meem npaum li cas los qhov ntawd tsuas yav tag los xwb. Vim hais tias kev thwj tim thiab xib fwb yog thaum ob leeg tshaj lij ib yam lawm, thaum kawg ob tug neeg no yuav tig rov los ua yeeb ncuab sib nraus sib tua, seb thaum kawg sawv leej twg. Yog tshuav leej twg lawm ces leej twg yog tus tshaj lij dua lawm xwb. Tos tseeb li neb tus kwv ho tuaj yim ntxeev siab mus nrog Suav liab tuaj rhuav tshem kom tau neb, vim nws xav yog tus neeg muaj txuj tshaj lij zeeg ib uas tuav cov txuj ci khaub zeeg cua dawb khaub zeeg cua dub ntawm no ne. Yog li ntawd, yog vim li cas koj thiaj li paub tau hais tias tus uas tuaj ntawm no yuav yog tau koj tus kwv? Thaum no Txuj Laim thiaj li hais tias, Kuv yeej tsis paub hais tias